Netraja ya yetrajan Godot. S tcawit, netraja timmi n tfukt ad tmel ɣef uglim n tisit. Netraja ad nqewwer seg wabliw n nnwar i yiman-nneɣ talalit. Ilul-d Godot si lgirra d ṭṭrad. Qqaren fell-as ɣef tilawt iẓẓad. Niɣ d tilawt n lemlaḥim d yisekkilen. Ɣef lkaḍ Godot am ucehhal, yiẓiḍ yettkewwaḍ. Netraja ya yetrajan Godot s lqehwa d ddexxan deg ufus. Mačči d Marlboro, am umeqsus, d asebsi s tziri yerɣa. Yebrem s wafer n uneglus. Netraja iḍ, neqqar-as iḍ. Netraja igli ɣer-neɣ i d-itmurid. Netraja Godot ad d-iɣli ɣef lǧerret n uherrar-nneɣ deg ubrid. Netraja ya yetrajan Godot s tcawit, netraja tamettant-nneɣ tuqit. Ad nerẓem amezgun seg iẓuran n unil, d lǧalat i iṣeffḍen imeṭṭi s yil. Nettemmel amraw s ya yetrajan Godot ad yemlil timlilit n yimi d ujenna d wudem n usekkil. Netraja ul ad d-yessufes nnul n nnful s waman n tedwayt ad yil. Netraja ur nrezzu, netraja niɣ nettarjay. Ya yetrajan Godot s tikli n uzarez d kennu. Nezzuɣir taɣimit ɣef uneggaru n teqsiḍin d ufeɣɣem n usefru, d lexwan njebbed nejjer, ur nettaru ur nmerru, nreffed asenjaq ɣef imessenda d uceṭṭabi, d izuɣaɣ n umezruy, ad nessedder tutlayt. Ɣef yegmiren n yimawen tgeṭṭu, ur nrezzu, netraja yebḍu, netraja yebḍu. Tekfa tmezgunt, hwan-d leklul, u yekfa usefru, werɛad netraja ya yetrajan Godot. Inasen, inasen azgen d sebɛa n iseggasen, ad nesɛedda d lɛafit teqqed d acɛal, anezgum deg wulawen ixellel d ijulal, nettekkes ɣef yimawen, nettelmed neggar, nesseččay di leɣwabi d idurar. Inasen, azgen d sebɛa n iseggasen, yemmut uzgen-nneɣ d irgazen d izizawen, glawten d iɣsan, ddurin s imeṭṭawen. Ɣef yitri d azeggaɣ ibegges lehlal, iṣewweḍ d aziza, ilemmed d amellal. Inyasen, inasen, azgen d sebɛa d iseggasen, nbarred tafukt seg yiḍ azegrar. Hennebḍa d izenẓaren, heṣka d inurar. Nessuden ajenna, negra deg ubrid, tḥuz Magellan, heǧǧim-aneɣ-d ajekrid. Inasen, azgen d sebɛa n iseggasen, d wa yeɣlin si hmeddurt-nneɣ, urnasen, d wa d-yusin, nessusem awrasen. Tettalim din rekben leɛwateq-nneɣ inasen. Amɣid yesruḥ tirrugza. Amedyaz yegra isefra. Argaz yeǧǧa tiddukla, tafukt irna-t usigna. Anzyum deg-neɣ yeǧǧalla. Yessiwel umrir ɣef wakrus i yenna. Anelmad, anelmad yesseɛreq tawrirt. Tikli huḍen si tberranit. Iḍelli d wayen nesla, ass-a fell-as aha nnuɛa. Abrid n tikli ur yetmira, tikli tewwi-d tumla. Seg umeqqran ɣer umeẓyan ad t-neǧǧ d sbirt. Ag ɛeddan awi sɣaben surfit. Tawmat n uẓur tifit, ass-a nemlayem fell-am a tamaziɣt. D asefru i tarwa n tarwa. Amedyaz ɣer umraw i d-iwella, amɣid tlaɣa tagrawla, asirem isfeḍ ameṭṭa, ixfawen duǧen refden ɣef tmurt n uẓur, nehni ǧǧullen, d yiǧ n ubrid had ugiren, d way d iswi n Imaziɣen.